Tsoom saib nawb, nej cov es nyiam nyuj sib nraus na, kuv thaij tus heev nyuj no rau nej saib. Tus heev nyuj no kub zoo nkauj tsawv. Kuv pais saib puas laib ze na. Tus heev nyuj no qus tsawv. Pais tsis tshua laib ze heev na tus heev nyuj no na. Qus tiag nyuj no na. Tus kub zoo nkauj tus khiav khiav no ntag na. Tus khiav dub dub puag pem no ntag na. Kub zoo nkauj kawg na. Tus dub dub uas nyob tom lub pob zeb ua ntej no ntag na. Kub zoo nkauj kawg. Nej cov nyiam nyuj sib nraus na. Nej cov nyiam nyuj sib nraus mas saib cov nyuj no na, muaj ob peb tug heev nyuj zoo nkauj kawg. Yog, saib pais puas laib ze na. Tus no ntag na, tus uas tsa taub hau ntsia ntsia tuaj no ntag na, ntim lawm thiab. Kub zoo nkauj tsawv tus dub no, qus heev, pais tsis laib ze li na. Nej saib mas nej yuav nyiam xwb ntag lauj, kub zoo nkauj kawg. Kub ntse kawg na, kub ntse kub zoo nkauj kawg. Tus uas tig tuaj no ntag na, zoo nkauj kawg na. Saib nawb, tsam no tawm los yaim ntsev rau nraum pob zeb no na. Ob tug yaim ntsev ua ib khub no ces tus me sab nram no zoo nkauj tshaj plaws na, tas li kuv ntsia na. Tus kub zoo nkauj tshaj plaws na. Yaim ntsev, tus me uas tig kiag taub hau tuaj no mas kuv ntsia mas kub ntse thiab kub zoo nkauj kawg na. Tus no los kuj zoo kawg thiab. Tus no yog nyuj ib nyuag laus zog lawm ho tus uas kub ntse tus no tseem yog nyuj mos na, tus no nyuj thaj tsam li yog li 4 xyoos nyuj tej los 3 xyoos tej nyuj xwb na. Lawv cov nyuj no mas zoo nkauj kawg tab sis mas lub caij no caij ntuj qhua lawm, qhuav qhuav lawm tsis tshua muaj zaub rau noj, cov nyuj ib nyuag yuag zog na. Lub caij ntuj nag uas zaub ntau ntau mas ub, cov nyuj zoo nkauj tas siab nrho. Lawv kav muaj tsib tug heev nyuj na, cov heev nyuj loj no na. Ob tug dub dub nyob puag pem toj no yog tag nrho na, ob tug pem no kuj yog tus heev, ob tug heev tib si. Ib tug uas tus heev dawb yam nti lawm ces tsis tshua pom na. Lawv cov nyuj coob heev na, twb los tsis tau tas na. Ntawm no los ob peb tug li pom no xwb tsis tau los tag. Cov nyuj no nws nyob puag tom tshav hav zoov xwb es nws muaj ntsis qus es nws sib ncaim nyias mus nyias li, nyias mus nyias ces ib co los ib co mus lawm no xwb na, ces los tsis tau ua ke kom pom tas cov nyuj. Tus no mas kub zoo nkauj kawg, tus no kub ntse kawg, kub ntse kub zoo nkauj kawg na. Tag nrho lawm plaub tug heev nyuj no ces kuv xav tias tus no yog phab ej kiag ntag na. Zoo nkauj kawg. Tus los no, tus nram no yog tus ib nyuag hlob zog, tus no kub zoo nkauj kawg thiab tab sis kub tsis ntseg npaum tus tom no. Tus tom no mas kub ntseg tshaj plaws na tus no. Leej twg nyiam tiv tauj tau na, leej twg nyiam tiv tauj kuv tus YouTube na. Nyuj na, saib pab nyuj na. Txhia hnub mas kuv thaij thaij tab sis nws nyias los pais nyias, hnub no los ua ke. Khiav tas li. Kawg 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 kawg. Kawg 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 kawg, cov nyuj ko ntshai koj tiag tiag, cov nyuj ko. Koj w rau es koj khiav los saib. Kawg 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 kawg. Cov nyuj no nyuj poj niam xwb na, ntshai txiv neej kawg na cov nyuj no na. Poj niam mas nws thiaj li kam mus ze xwb na. Npaj no los tag nrho yog plaub tug heev ua ib khub ib ke los na. Plaub tug, tsib tug, tsib tug heev ua ke los ua ke tag nrho lawm. Pab no kub zoo nkauj kawg. Cov phawj nyuj no tsis tau loj, tseem yog me nyuam phawj nyuj xwb, tab sis kub zoo nkauj tsawv nawb. Ob tug sawv no thiab tus dub dub ntawd thiab. Tus dub tsa taub hau no, ob tug kub ntse zoo nkauj kawg, ob tug dub tsa taub hau no. Tus phawj dawb no kub zoo nkauj kawg thiab tab sis mas ib caij no ces tsis muaj zaub ua cov nyuj ntses yuag, tsis muaj zaub cov nyuj yuag yuag. Tus dawb no kub zoo nkauj kawg na. Nej cov nyiam nyuj sib nraus na, soj ntsuam xyuas pab nyuj no na, yog leej twg nyiam tiag tiv tauj tau na, tiv tauj kuv tshooj YouTube ces paub cov nyuj no xwb ntag na. Cov nyuj no nyob deb tas siab na, kuv thiaj tuaj pom xwb tsis muaj neeg pom na cov nyuj no na. Leej twg xav tau tiv tauj kuv tus YouTube na, pom pab nyuj no ntag na. Tshuav ob tug thiab na, tshuav ob tug dub tsis tau los na. Ob tug ntawd nws loj ib yam tus phawj dawb nram no, tab sis ob tug ntawd tsis tau los. Hnub no thiaj los tag nrho pab me no, kub zoo nkauj kawg na pab me no. Cov nyuj no tib tsw xwb na, coob tas siab nrho na, tab sis mas tseem los tsis tau tas thiab no lauj, tseem tshuav ib co thiab no no lauj. Cov nyuj no coob kawg nkaus. Tus tswv nyuj no ces yeej tuaj ua tsev nrog cov nyuj no pw li xwb na. Tus tswv pw sab saud, cov nyuj pw sab hauv qab lawj xwb na tus tswv nyuj no na. Coob tiag tiag, kuv twb tsis tau pom dua cov nyuj coob no, kuv qhuav pom thawj npaj npaj no. Tus loj tus me tus dawb tus dub tus xiav muaj tag nrho. Cov nyuj coob kawg nkaus na. Maum los muaj, tus phawj los muaj. Tus nyuj no mas coob tshaj plaws. Pub ib zaug ces ib lus ntsev tsis txaus cov nyuj yam ib nplaig li na. Ib lus ntsev ces sib huas sib huas sib huas ces tej tug twb tsis tau lab yam ib nplaig li ntsev twb tag na cov nyuj no na. Coob tiag tiag. Tus loj tus me tus kub ntev tus kub luv muaj tag nrho. Tus me nyuam heev no mas kub zoo nkauj kawg na tus no na. Tus no kub ntse ntse, kub ntse kub zoo nkauj kawg. Tus no yog loj los mas zoo nkauj na tus no na. Tus me sab tom ntej no thiab tus nplaum nplaum taub hau no kuj yog heev thiab. Zoo nkauj kawg. Tus heev liab dub dab no kub ntev kawg nkaus thiab na. Tus heev dub yaim yaim ntawm no, tus no kuj kub ntev kawg nkaus thiab na, nyuj no na. Kub ntev zoo nkauj kawg. Tus no mas kub ntse kawg, tus no me nyuam nyuj thaj tsam 2 xyoos ntau xwb na tus no na, kub ntev kawg. Nyuj coob kawg, cov nyuj no mas, kuv mas yog kuv tseem muaj coob no thiab mas kuv haj yam tuaj nrog nyuj pw, tab sis kuv tsis muaj na. Coob tiag tiag. Tseem coob npaum no lawm tseem los tsis tau tas thiab no, tshuav ib co tsis tau los thiab no. Tsim nyog tuaj nrog nyuj pw thiab lauj.